Lam sogo joto tipra salu korokno norok screen o video kaham keno nugui mankhana je khoroksa bwrwi bai tei khoroksa bwrwi khwnai Sasik dula mula khe tanglai tonglaikha je aro 2025 hai bisi katalni salo joto borok rokno je tongthoklai beraina hwnai thangmani phiaba aro bwrwi khorok nei je dula mula khe rwlai tonglaimani nuksio je 2025 hai 2025 phaidrop siku hingkeno se aro bwrwi khorok nei se dula mula khe khwnai Sasik rwlai tonglaimani nokha yang tai khaksa digibo je bisi katalni salo joto borok rokno tongthoklainani heke beralainani hwnai thangmani phiaba haino ha yang tai khaksa digi obo je chla rok dula mula khe haino wrestling haike tanglaimani nokha chwng norok screen o nugui mankhana je helmet bai se haino puisu yang buma bufa songkai asuk kosto khlaiui rang ajiwui bwsarok no rohka phiaba bwsarok khe tini tongthoklaiui beralaiui je bike bai gorilaiui laso hingke dula mula khe rwlai tonglaima se chwng nuksio hingke norok nugui mankhana khajani joto tipra salukurok